Buenos días para todos, me presento, mi nombre es Lady Viviana Castiblanco y este trabajo lo realicé junto con mi compañera Yurit Andrea Fajardo y les vamos a hablar sobre las modificaciones genéticas inaceptables en animales. Se habla de que el hombre ha seleccionado y domesticado animales mediante el cruzamiento selectivo con el fin de transferir características deseadas. Desde el primer animal transgénico, la ingeniería genética ha revolucionado en todos los aspectos de la investigación biológica y biomédica. Se habla que en el caso de los animales hay un debate el cual continúa con la polémica sobre los organismos genéticamente modificados o transgénicos. En ella se hablan de unos principios, los cuales son principios de precaución, el cual se habla frente a las posibles consecuencias sobre la salud humana y los efectos medioambientales. Otro de los principios es el principio de proporcionalidad, el cual en cuanto al balance entre posibles beneficios y riesgos incurridos. Y el otro es el principio de justicia distributiva, que habla sobre la relación en el acceso a las ventajas de la utilización de los organismos genéticamente modificados y los costes económicos y sociales de los mismos. Algunos consumidores no aceptan el uso de plantas genéticamente modificadas y aún menos personas aceptan el uso de animales genéticamente modificados o clonados. Toda clonación de animales de granja está asociada con un mal bienestar de los animales. La antipatía del público por la modificación genética y la clonación se debe en parte a que no les gusta modificar lo natural. Otro aspecto es que los organismos modificados pueden tener proteínas alergénicas y muchas personas no creen que existan controles adecuados sobre tales posibilidades. Los animales que están modificados genéticamente pueden tener problemas de bienestar, por lo que debe realizarse controles utilizando una amplia gama de indicadores de bienestar animal antes de que los animales modificados se utilicen de alguna manera. En la investigación con animales existen cuestionamientos éticos, tanto en su uso como modelos de enfermedades humanas, como en el hecho de ser usados como requisito previo para ensayos. Estos cuestionamientos se refieren a que no representan completamente la condición humana como modelos. También realizar pruebas de toxicidad causa grave daño a los animales y se altera su naturaleza mediante modificaciones genéticas y el riesgo de introducir organismos genéticamente modificados. El uso de los animales en investigación para beneficio humano u otros alcances científicos impone la responsabilidad moral de respetarlo, no haciéndole sufrir innecesariamente, puesto que se está trabajando con seres vivos con capacidad de sentir. Gracias.